Yaphunywa. Amen. Umiswe loo nto le, amen. Amen. Kusesimiselo because akuzuyisumela omnye umntu ngaphandle kokufundisa esatifikethi. Amen. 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 Ayizuqhunya inkonzo ongekakwenziwe umbhedesho, kusesimiselweni. Amen. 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 So xa usesimiselweni uzimisele nguThixo, uba nexesha lokuthandaza ulimise uba le nto zoThixo thini. Thandaza. Uzimise uba ndimise into kakhulu xa ndizolala uthini. Ndizokuthandaza. Uzimisele ngokwakho. Ukuzimisela ixesha yinto efana ngokuseta i-alarm. Amen. Uzimisele ke ngoku. Amen. Ukuzimisela ngento uba uyazi ngoMvulo, ngoLwesibini, ngoLwesithathu, kodwa ngeCawe ndizimisele uba ndizawuthini? Ndizayenkonzweni. Amen. Amen. Uzimisele uba Sunday ngoyadudumo ndizawuthini? Ndizayenkonzweni. Amen. Ndizimisele ngoba ndikhonze uThixo. Amen. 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 Ndizimisele ngokuworshipha uThixo, ndizimisele ngokuthandaza, ndizimisele ngokunikela, ndizimisele ngokwenza ifasting, ndizimisele ngokuquqela kubani? UThixo. uThixo. Amen. Omnye umfo waseNigeria wesithi abantu baseMzantsi abathandi ukhonza. Amen. Amen. Abantu baseAfrika bathanda ukhonza. Wabuyiwe eNigeria kuzobona abantu abakhonzayo. Amen. Amen. Udla mfo phaa eNigeria, uba umntu ligqirha uyazimisela uba yintoni ligqirha. And ohambe ezixake ngabantu engenaxhala uba abantu bothi ligqirha elitheni eli, and ahambe ezixele uba yintoni ligqirha, and uzimisela uba yintoni uligqirha. Noba ungumKrestu, ungumzalwane, uphatha iBhayibhile ngesandla ahambe eshumayela bendleni ngokutheni, uzimisele into yoba ungumKrestu. Amen. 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 So uthi baNigeria uba umntu uyakwazi uyazimisela ekhonzeni kwakhe, if uyathakatha uyazimisela uba ntoni uyathakatha qha. Amen. Ukholo lwakhe lubethela lonke kulaa nto, ade azimisele kulaa nto theni. Ayenzayo. So lapho xa ndijongayo eMzantsi abantwana abamiselanga, kuyatshiwo nje uba hayi ngamaKrestu, kodwa uba hayi uKrestu kodwa akazimiselanga nto. Amen. Amen. Uyaya nje bakuyiwe enkonzweni naye kodwa akazimiselanga. Amen. Uba ngathiwa oh inkonzo iqhume kuyo into kwaphela loo nkonzo leyo. Amen. Amen. Uba ngathiwa oh nguye umfundisi weyabandla, hayi noba ingavala nkonzo leyo because theni Akazimiselanga. Amen. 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 Uba ngathiwa ngomthandazo yena angavela hayi ndizile ndiyalala mna ngoku utheni Akazimiselanga. Amen. Uthi makaze qho enkonzweni ngo-10 kuphele inyanga eyi-1, hayi le iSunday yam ezi-10 ke leya iza enza i-5 to 10, lelandelayo afike 10 past 10 ngoku utheni. Akazimiselanga. Kanti umntu azimiseleyo uba mntana uvele kuthiwe umhlawumbi uhlala beside C. Amen. Uthi uphangela eC Point. Amen. Uba umlungu uthe u-8 uphosela 8. Hayi. Hayi akamphosi, uphuma esikolo apho. Amen. Kodwa uba kuthiwa ngu-10 enkonzweni, hayi fika late. Ingxaki iphi? Akazimiselanga. Amen. Awunokwazi kwenza u-8 eKapa etown emsebenzini, kodwa xa uza apho ufika kubani? 10 emsebenzini. Mos xa ufika phaya ulate ungaphungula imali yakho, ngasayini ibone ungathini, akwenzi kwenziwa ngaloo nto leyo, kodwa hayi yona zihlulayo. Amen. Ilele phi ngoku? Akazimiselanga. Ekuzimiseleni. So le mithandazo yethu sendingathi ayiphenduleki kungenxa katheni? Akazimiselanga. Funeka ukuzimisela qha. Amen. Halleluya. Amen. Ithiwa ngolonye umfo okuthiwa nguDaniyeli. Halleluya. Amen. Wathandaza waqinisela uThixo, uThixo wamnika, waba hayi akayifumenanga. Amen. Qhubeka wathini? Wathandaza. Thandaza. Nangomso waqhuba wathandaza, thandaza uyi-one ngoku. Amen. Nangomso waqhuba wathandaza, wabona uThixo uba hayi mani uDaniyeli kuningi amnika nto wayeyicelile, kuthanda sathandaza kanti uDaniyeli uzimisele uba ndizuyeka ndingayifumani la nto. Amen. Umntu ozimiseleyo lo. Amen. IBhayibhile uThixo wabona okay kungenxa intsikelo yakhe ayifikanga kweli, that is why ezimisele theni qhube ethandaza intweni. Amen. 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 Waqala uthandaza into wazamla xa uthandaza. Uzamla. Sinazo. Ayikufike xa uthandaza uvele uzamle. Ikufike. Amen. Amen. Usakala ufuna uyeka uthandaza. Amen. Amen. Le xa ufuna iBhayibhile uzamle udubozele noba ayifumani. Noba ayifumani. Ufuna ukuyazi uba ke ufunda kweBhayibhile kwenza isense kunamandla. Uthandaza kwakho kwenza isense kunamandla. That is why xa uqala uyivula kuqongo, yho hayi ngoku andizamli ngaphi, andozeli ngaphi. Sathana akafuni uthandaze, akafuni uba ufunde ntoni? IBhayibhile. Because once uzifunda uzokwazi ukuthini? Ukuzimisela. Amen. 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 Abanye bayenza yonke into yasendlini, akukho ithi bagqibe. Xa sozela kube kungathi bengandithandaza. Amen. Angimiselanga. Miselani. Umntu ozimiseleyo umisa i-TV program uba umjalesi nami ujalesi i-TV athandaza ngoba utheni ufresh for uthandaza and uzimisele into yoba akubaleka kujalesini kunokuzimisela kwakho uThixo. Amen. Amen. Ngokujalesi ndizambukela adlule ingxaki yam imile yondilindile. Amen. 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 So masizimiselele kuThixo, singazimiseli ku-Big Brother. Amen. Amen. Ngoba abantu nazixaka abantu ka-Big Brother. Amen. Amen. Oh, ulinyase ku-Big Brother. That is why I late. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. If une-WhatsApp okanye unefowuni okanye une-Facebook, yithathe laa Facebook ibe ecaleni uthandaze ngoku fresh. Amen. Then nxa usozele ke ngoku ubengona uthatha uFacebook omjongayo ulawula iwena phezu kwakho ifowuni. Amen. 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 Ungaqali ngoFacebook ude ujonga nje imessage sogqiba ndithandaze ndilale, because uzobe ufika xa sewuthandaza ulale bese utheni sozozele unganoba uye wathi amen nini, because ubuthe usawulele ngoku. Amen. Omnye umvuzo athi ngegama kaYesu mntalana, ngegama kanti uqala ngantoni? Ucofacofa. Amiselanga. Amen. Umntu ozimiseleyo uthi ngokwasafresh. Amen. Amen. Athandaze. Amen. Afundise. Amen. Udina kwakhe ngoku yezo zikaThixo, athathe ifowuni yakhe ngoku adlale ngayo, athi athini, athi yolala. Amen. Hallelujah. Amen. So umntu ozamayo ukuzimisela ebomini uqala ngophangela. Amen. Hallelujah. Amen. Abile. Amen. Ekupheleni kwexesha bese eguga, ahlale phantsi abuke into zakhe, abe netablet, abe nezipeks ezibeka kule ndawo, asaboni kahle, semane ecofa itablet lixeko ke ngoku. Amen. Uthi elaa xhego alizimisela ngantweni, kanti litya ukubila kwebunzi lakhe. Amen. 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 Khona usisi phaa, ndizoba ndiphangela eNottingham, ndiphangela apha next door kwenye isayiti phaa. Laa sisi uphangela inight, aphangela neday, waseAfrika la mazwe angapha koKhongo kanti. Amen. Amen. Uthi usebenzela into yoba nxa egqiba uphangela apha, andanoba usile 10 years, engathi wethe ufile 10 years qha apha, emva kwahamba nxa efika kwelizweni lakhe uzofika abe sisityebi, because imali yalapha izofika ibe ninzi nxa itshintshayo phaa. Amen. Amen. Usebenza ngokuthini? Ngokuzimisela. Ukuzimisela. Amen. Amen. Wayebuza uba wena uyifuna umsebenzi wasemini njengoba uphangela ebusuku oko nje. Ndithi hayi, ndifuna ulala nje mina, uthi hayi uzimiselanga. Amen. Uba uzimisele ubuzokwenza lo msebenzi ebusuku, xa uvukayo kusasa uyokwenza omnye ngokutheni? Uzimisele. Uthi mna ndizimisele, ndiyazi uba imali uba ndafika nayo elizweni lam izoba ninzi, wena iyawuxelela le mali kuwe, awuzuba namali engentla kunale onayo. Amen. So ingako uzimisele. Amen. Ndathi hayi, phaa endlini umfazi nayo ibhizinesi enzayo, wathi sulala ke mse kweendawo zonke afunela kuzo laa bhizinesi yakhe. Amen. Iyawunceda nawe. Usuthi xa ubeka ulala ubuye ngobuthongo apha. Amen. Ubuthongo awubhatali. Amen. Xa ubuya emsebenzini phaa uyalala ngenxa nobuthongo, thatha ubuthongo ube ecaleni, thatha imoto ekhipha ii-perfumes. Amen. Laa mali yeperfume izawunceda nawe, ikuncede nawe kwenye into. Amen. Amen. That is why mine ndikhaba nxa Amen. ndiqhutywa yiloo nto. Ndiyaqondozela ngapha. Qha ndicingela gama lokuthini? Lokuzimisela. Ukuzimisela. Amen. Amen. Because if mna ndatyhaba naye ndizomthini? Ndizamtyhafisa. Ndiyamtyhafisa. Nam xa ndiphangela layini phaa, ndimwasaphela oko. Intoni ngoku walala ngoku? Amen. Kodwa xa ndipeyila awulali. Amen. Xa ndikwinali ndiWhatsApp wena pha endlini, WhatsApp uWhatsAppela mna ngoba ndipha emsebenzini. Amen. Nangokuba walala xa uvuka imessage ingapho ucinga. Amen. Bhalela, bhalela, bhalela. Aninzi. Xa kusasa zinintsi iimeseni theni zibhalile. Zibhalile, amen. Ndithi zulale wena ntobandelanga. Amen. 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 Ndizimisele emsebenzini ndihamba. Amen. Kodwa nam xa ndisemsebenzini bendizimisele. Amen. Yabona mos namhlanje ndiyakwi-night. Amen. Zimisele ngoThixo lapha enkonzweni. Amen. Le ndifunde bendizimisele ngantoni? Ngomsebenzi. Amen. Bazalwane, athi amaXhosa xa sishumayela ivesi ndiyishumayelayo, inkomo yobuthongo ithe nani? Ayikho ngobuthongo. Inkomo yobuthongo ayikho. Amen. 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 That means if singalala, oh, sifumane nebisi. Amen. Ongasikwazi nosengo because inkomo zitheni? Lele. Lele. So ayikho inkomo yobuthongo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba senyuka imoto ngapha kwezi zinja ngaleqa la moto bathi kanene kuthiwa izinja ngoba thi imoto etheni? Ihamba. Amen. Amen. Naqombe nje sendikhumbuza laa vesi yamaXhosa ethi izinja zikokotha imoto etheni? Ihamba. Wansime zayichamela. Amen. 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 So masizimiseleni apha kuThixo noThixo ozimisela kuthi. UEliya wathandaza phaya eyazi uba kuyathandazwa. Amen. Kodwa qomba angathandazi ukuba kuthandazwa, mandithandaze ngokuzimisela. Amen. Ndiqiniseke. Amen. Athi amaXhosa kufuneka unyuse igazi nto. Yabona ngoku kufuneka unyuse igazi. Kanti bachaza ukuthi kufuneka uthini? Uzimisele. Athi hayi inkomo yobuthongo ayikho. Kanti bafuna uthini? Uzimisele. Omnye athi qiniseka kanti ufuna uthini? Uzimisele. Hallelujah. Amen. Konye inkwenkwe yam le nkwenkwe le iselalini. Yayidla ngobaleka elalini phaa ishiywe oko. Umanisha ngamanye amakhwenkwe. Ndatsho xa uphinda ubaleka next time uzubaleka uzimisele. Amen. Nango ndivile kulo nyaka uphele siya iyodika endaweni ekude khona. Kulo nyaka Amen. ibaleke yagqitha zonke iindawo eqela uzigqithe xa ithini? Xa ibaleka. Baleka. Ibiqela ubaleka iphele phaa esikolweni sayo. Amen. Amen. Ndathi hayi ngxaki nawe ubaleka nabo abalekayo. Amen. Baleka uzimisele uba siyabonga futhi nxa ubaleka ngoku uzimisele. Amen. Nyhani ngoku ndivile heyi ibaleka endawo ethile ngoku. Yathi yagqitha eGcuwa, yagqitha eCentane, yagqitha entoni, yagqitha eMthatha, yagqitha. Oko ngoba itheni? Izimisele. Izimisele. Amen. Hallelujah. Amen. So, xa usenza laa nto lindo phantsi kwesawo konzo ikhompetishini yento konzo ikhompetishini yopheka. So xa wenza ikhompetishini uzungamane ujonga benza ikhompetishini yopheka, uzuwenza ikhompetishini ngokuthini? Uzimisele. Uyayiva ngoku? Uzuwenza ikhompetishini ngokuthini? Ngokuzimisela. Xa ufunda iBhayibhile imanga phezulu ufunda ngokuthini? Uzimisele. Ithi mos umntu nanxa ngabe enikela enkonzweni ngemali yakhe funeka anganike ngokunyanzelwa anike ngokuqhutywa. Inhliziyo yakho. So apha entliziyweni yakho usuka mhlawumbi faka ukuthini? Ukuzimisela. Enze ungaqhutywa ndim, uqhutywe kukuthini? Kukuzimisela kwakho ngaphakathi. So ilizwi endilishuma namhlanje ndilishumela into yoba ulithathe uligcine ngaphakathi kunawe apho wenza khona into oyenzayo uzimisele. Amen. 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 Abanye abantu uba uyile mhlawumbi wayafola angawufumani umsebenzi ngomzakayo uthi hayi hayi ndifuna umsebenzi nelisho. Amen. Amen. Kanti abanye bawukhangela umsebenzi uphele inyanga. Amen. Amen. Aphinde nakwenza aphinde aye futhi. Amen. Amen. Uzimisele. Amen. And as much as yena ezimisele uzawufumana inxeba. Amen. Ngoba uElena wazimisela phi emthandazweni. Emva kwemvula ibambeka nyanyana. Amen. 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 Phinde wazimisela wathi ngoku mayinethe. Amen. Yanetha nyanyana. Amen. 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 Ikhona ivesi ethi cela uzophiwa, Amen. ithi qoqoza uzovulelwa. Amen. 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 Ayiqoqoza ngokuzimisela, ayicela ngokuzimisela. Amen. Amen. So ikhona le level ethi ela uzophiwa, ucele ungaphiwa, Amen. omnye ecela aphiwe. Amen. Kube khona vesi ethi xa sukube ukuthandaza ithanda ibalo semazulwini. Level naleyo. Amen. Ilevel endifuna ukuthanda yokubeka kuyo namhlanje yile ithi xa uthandazayo ini Zimisele. Amen. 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 Level yesithathu leyo. Amen. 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 Enye level engilashumela ngayo yile level ithi uthandaze ngozikiso. Amen. Ndake ndayikwaye cebo yonyaka opheleyo nto le. Amen. Amen. Thanda ngothini? Ngozikiso. Ukuthandaza ngozikiso kukubiza igama negama ungawaleki amagama. Amen. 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 Biza igama kakuhle. Amen. Like ukubuya xelile apha endlini, athi into engavakaliyo ndithele kakuhle, ayicacise ke ngoku. Amen. Amen. Ayeke nokolila oko, ayeke nokhwini, athini, athi nekahle. Kahle kakuhle. Xa ndimngxolisayo okanye xa eve umntu onxilileyo phaa, adlala uthetha kakubi. Amen. Amen. Uyashawuta ke ngoku okanye abhiribhizi unxilile. Amen. Amen. Ulwimi luyasongasongana, azanto akwazi kakubi. Amen. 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 Uba ndiyamshawuta athi akathethe kakuhle. Amen. Amen. Ufane ndimxelele ngokahle. Amen. Ukuthetha ngokuthini? Ngozingiso. So sifuna umntu othetha ngokuthini ngoku? Ngokuzimisela. Zimisele. Amen. Amen. Uba uzimiselanga emnikelweni wakho, noThixo kazuzimisele ukuthini? Unikela. Unikela. Amen. Iswayithi iBhayibhile ngoku, onikela ngokuzibamba, uThixo ozibamba naye kuye. Amen. Amen. Ithi onikela kancinci othini uvuna kancinci, onikela kakhulu uvuna kakhulu. Amen. Amen. Nongazimiselanga naye uThixo othini akazuzimisela. Amen. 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 So funeka namhlanje senyuse ntoni iikawusi zethu, sizimisele. Amen. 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 Ungathi njengoba uthandaza uma ulaqazi uba okayekwa na. Amen. Amen. Njengoba uthandaza uma ucinga uba heyi uzawufika layini ngantoni kanye isithixo sithi nani apha endlini. Amen. Amen. Sophuma kanjani kuyanela nje, kodwa iyathandaza. Amen. Amen. That means awuzimisela loo mthandazo wenzayo. Amen. Amen. Xa sewuthandaza uyalibala noba ubusenza ntoni. Amen. Amen. Xa sewuthandaza uyalibala noba ubushiye bani endlini. Amen. Amen. Awunokuthi uthandaza ucinga uba le fowuni inomikhasa yintoni anenze, kodwa uyathandaza ngapha. Amen. Amen. Bhayibheli ifowuni ikhulu ibe phakude. Amen. Amen. Ngoba utheni ngoku uyathandaza Amen. and uzimisele. Haleluya. Amen. Xa uthandazayo awufuneka nguwena nok esemnyango. Amen. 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 That is why iBhayibheli xa ufuna ukuthandaza, vala igeyithi, vala ibhabhu, vala icango, Amen. uvala nele kamera, uyongena ekamereni yakho. Amen. UThixo ulungise into yoba kwamntu odlulayo angakuphazamisi, kwamntu ome emnyango angakuphazamisi, kwanto ezayo ithini? Iyakuphazamisa. Amen. Because once besemthandazweni naye ngoku sekufuna uba ahlale azomamela wena. Amen. Ngoku xa ezawuthi emamele wena le nto ithethayo, abone ngawusophuma usithi hayi ndisawuchama ndiyabuya. Amen. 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 Uphinde ube uthandaze, unaqala umamele, kukhala ifowuni, uhambe uphendula ifowuni. Xa ujongayo hayi mani imeseji ka-MTN le. Amen. Ithi uwinile. Amen. Awuyena nto iwinileyo. Amen. Amen. Hayi bayifanele nto ithi uwinile. Uba, hey, hayi. Yeah. Amen. Awuyena nto iwinile, uthi uwinile. Hey, hayi izimali. Amen. Amen. So xa uthenga yeka naloo fowuni leyo because MTN izakuphazamisa. Amen. Ngamqondi kuloo MTN lowo. Amen. Asathi uwinile kodwa awukhange uwine, khawungene i-competition le. Amen. Ingene xa uthenga ngala mini ziqonde hey hayi ndiyalingwa. Amen. Amen. Uthi aqala uba siyeza iphinde ikhale futhi. Uthi hayi ntombahamba okukoleka into ethile endaweni ethile. Kutsho ngalo MTN ngomuzi. Hey azimanga ezi. Amen. Amen. So xa uthengazayo noba ungavele uyicime ngaloo fowuni leyo. Amen. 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 Uvale ibhakla, kukho imzana bepha endlini, xa sithandaza besifake sisipika sisikhalisa. Amen. Amen. Wathi nazo sike sipika sikhalisa. Amen. Ngoba uthi hayi ndibonile le nto laa sipika senisikhalisayo izandinceda xa umqobozo umntu ndingamva kwamva kwamna, ndibona uba ndiqobozo secinga ngumntu ozothenga sendithenge imali. Amen. Ndiphakame ndiye kuye. Amen. Kanti uzoyiboleka imali. Amen. So ngcono nam ndibe nesipika ndilayite sona ndithandaze, andizuwe nodlulayo. Amen. Andizuwe nongenayo nophumayo, ndizawuthandaza because uzobe siphi isipika naye nam ndibe ndisiphi isipika. Amen. Thandaze kuThixo ngayo. Amen. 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 Ngolo hlobo uzothini? Zimisele. Misele. Amen. Haleluya. Amen. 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 So umntu ozimiseleyo, iBhayibhile uEliya wabe wenza i-action yokuthandaza. Haleluya. Amen. Mos xa uthandazayo ndike ndibukela apha kooYouTube. Haleluya. Abanye bathi xa bethandazayo baguqa ngamadolo, abanye bama ngeenyawo. Amen. Amen. Abanye wenjenje yomlule. Amen. Ungathi upreshwe ngejenerate. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile uEliya waba wathandaza wahlala phantsi, wafaka intloko phantsi kwemilenze yakhe. Amen. Into abangafaka intloko phantsi kwemilenze wayefuna uba nomntu odlulayo angamboni. Amen. That is why abanye abantu bathandaza bathi bathini? Bacimele. Amen. Bavala amehlo, abafuni ukubona into yokuphazamisa because ngelinye ixesha uthandaza nje umntana umambheka athandaza uba umntana umile ntawuni. Amen. Amen. Xa unothandaza ubona mbhele laa nto kungabisela Uthandaza userious intaba uthandaze apha kweliwe elikhona. Xa uqala uvula amehlo tyhini umnyango. Ndandisafuna usucimele once. Amen. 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 Okanye uluthandaza phaa uvisike qha. Amen. Amen. Ndandisawungcosa ufake sisipika uvala amehlo akho uthini? Uthandaza. Uzokwazi uba serious and then uThixo yena uzokwazi uba yena ngokwakhe awe yonke into ebangaphandle eyenzekayo. Amen. Ngoba utheni uhoye yena yile yohoya abantu. Amen. Uyahoya wena. Amen. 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 Wantu ufokase kuThixo naye ifokasa kuwe. Amen. Ithi yona iBhayibhile qukelani kum ndinguThixo nam ndiqukela kuwe. Kuni. Amen. Amen. Abazali bayathanda baquqeli kuThixo amen. Amen. Noba sebequqela abaquqeli ngokuzimisela. Amen. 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 So uYesu wena bafundi wena crowd wena bazalwane but wakhetha bayi-12 Amen. out of 70 Amen. out of 17 Amen. out of 50 out of 5,000 out of 10,000 wakhetha abantu abayi-12. Amen. Amen. Kula 12 waphinde waphungula uYuda omncane Amen. ushaka nge-11. Amen. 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 So akukho ngabantu abaninzi ukuze kuthandaze umntu azimisele. Amen. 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 NoYesu ithi wayehamba nabhayibhile bafundi bakhe ebhayibhileni wakweca uYohane noPetros wathi masenyukele entabeni siyothandaza. Amen. Amen. Wayehamba nabo bonke abafundi bakhe kodwa nxafika phaa wathi masihambe nje nabayi-10. Amen. Ithi ibhayibhile waphosa nomgama ngelitye ongoma kuloo ndawo bashiya abanye. Amen. Nxa buyayo ebalele bazalwane. Amen. Wathi ndicela ke nithandaze maningayini ningalali egame. Waphinde wabashiya nxa buyayo abalela again. Amen. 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 Yena eve hambe ethini? Uyathandaza. Thandaza ngabantu abayi-2. Amen. Ithi bantu wathandaza loo game leyo kodwa bavela uEliya noMoses. Amen. Ngoba wayetheni? Wayimisele. Kunjani njoku noPetros waboma yey nango Eliya. Tyhini nango noMoses ngoba utheni uPetros? Uzimisele. Amen. Apho yabona belaba zange kwaloo nto entabeni kwakuEliya phaya kwakho noMoses phaya abazange babone kaloku kodwa bekhona. Amen. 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 Kunjalo ithi iBhayibhile zaba bavele behleli phantsi kanti baveze betheni bephezulu enze babonakale emehlweni abantu kodwa eziya zange zibone kwaloo nto zeva ngabantu kodwa ngesikolo. Amen. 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 Because betheni abengazimiselanga wathi wabuya ethi masithanda wathi ndiyancela ke noba yi-hour ne-1 nje ndithandaze kude kuphele ntoni i-hour. Awu, amen. Ngoko igqibi i-hour le imanguthandaza. Zange. Ngoko igqibi i-hour uthandaza. Sinazo. Ngoko igqibi i-hour. Siya. No, andingekho, andikhona. Amen. Amen. Wabecela bagqibe noba i-awara enye betheni? Bethandaza. Bethandaza. Konayo ke abazange bayigqibe ngoba loo hour. Amen. If bayigqiba abazange babone uba kwenzeka ntoni. Amen. Kwaze yaba nguYohane uPetros noYesu qha. Amen. Waye uPetros icebo masekheni inqoba ibe mithathu Amen. apha ke ntaba. Omnye ube ngokaEli kaMoses ube ngokaYesu. Amen. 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 Ngoba ebone ntoni? Umbono phi Oh. entabeni kanti uzimisele. Amen. Ngokuya wayengazimiselanga uPetros ithi iBhayibhile wacelwa nguYesu uba makakeze ayeke uba ngumlobi weentlanzi ube ngumlobi wabantu. Wabantu. Wahamba uYesu. Xa ebuyayo uPetros uphindele entlanzini because utheni? Akazimiselanga. Amen. Waphinde wabashiya nxa ebuyayo babuye entlanzini again kanti uPetros utheni? Akazimiselanga. Ngoku usazimisele wathi uYesu ndizawubethe wathi yabona mna ndizawungena nawe etrongweni because utheni? Uzimisele. Amen. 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 Wathi nebemku Yesu waqoma ye kuthi ikhona intombazana kuthiwa nguTabhitha phaa iswelekile. WayeTabhitha kum yavuka intombazana because uPetros utheni ngoku? Uzimisele. Wathi Yesu yabona uyekile ke ngoku uba nguSimon kaYona igama lakho nguPetros. Amen. Ngoku uyambona utheni? Uzimisele. Wamuza ingabe uyandithanda na? Amen. So yes. Uphinda mbuza futhi njalo, wathi yes. Amen. Amen. Wathi nokubuza kwesithathu, wancoma kwalapha entliziyweni yakhe, intliziyo yakhe sebuhlungu. Amen. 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 Kanti uphela uqalile ngokuthini? Ukuzimisela. Once ungabethela intliziyo iba ngoku ngecawe manecaweni, awuzimiselanga. Amen. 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 Xa kufika ixesha lenkonzo, awufuneka ungabe ngodlala bentloko. Amen. Amen. Mna xa sofika ixesha lenkonzo ndisawuta nomntu, ndisawute yonke into, ndisawute yonke into. Into hamba nini. Amen. Amen. Into bendipasisa ala nokwenu athi ndiyagxola. Amen. Shawula thena kakuhle. Amen. Amen. Kanti ndixolele uba ixesha lenkonzo lifikile. Amen. Ndibambe kahle because then hamba ndisenkonzweni. Amen. Athi suyibalekise imoto. Amen. Akayaba yipoint yona baba, ndifuma ndisenkonzweni ngoku. Amen. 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 So kufuneka ube nentshisakalo. Amen. Haleluya. Amen. Ube nexhala because utheni akho senkonzweni. Amen. Ukubona umntana esikolweni nxa intsimbi ikhale ekule ndawo engafiki kwesikolweni, ihlobo ika ngalo. Amen. Lakhe abantwana baphendlini if babuye neletanyana engaka yasesikolweni, mama umisa utheni unikileta, athi okay, ah bophephe nxa sekhitshini aphinde umlaleli yalalela iyi-one, mama umisa unikileta, apheka abuye aphaka ukutya, uhlale xa kuqala ityiwe, mama umisa utheni nantsi ileta. Banentshisakalo ngenxa boyika into ethethe ngubani? Miss. Amen. Valela cango sasa. Amen. So funeka sizimisele. Umiba xa homework uxola ungalali, utheni ubhale homework. Amen. Ayibhala sebusuku. Amen. Amen. Kuba nto senkonzo enjongo nango ulele ngoku kodwa endingamalali. Amen. Amen. Masizimisele ngoThixo. Because uThixo ungaphezulu kuno-class teacher. UThixo ungaphezulu kuno-principal. Wathi uzimisele ngoThixo, uzoba uzimisele ngoprincipal. Amen. Ngoba nootishala aba ngaba bahlekisa ngabantwana esikolweni, kuthiwe hayi yocakana jonga phambili, kanti umisi utyekisa onye umntana ongenakubayo esikolweni. Amen. Amen. Usiye bendikwayigcaba esebukela uCutting Edge. LaCutting Edge bekuveza abantwana besikolo abaye bade bazixhome ngenxa yokuphatha kabuhlungu phi? Esikolweni. Esikolweni. Awutyisa wade wagxoza ngenxa yephethe kakubi umntana phi? Esikolweni. Kanti nxa uzimisele kuThixo, nobuprinsipali nobutisela benza kwezinto ezirongo, uThixo uma ngokwakhe athi nothi kulona umntana. Amen. Ngoba uyamazi lo mntana utheni, uzimisele ngaye uThixo. Abo mna ndinguThixo, xa le mntana ezimisele ngam, nam ndizimisele ngaye. And bonke abantwana bam othe abachukumisa uyatshamba umlilo. Amen. Amen. That is why in the Bible it do not touch the anointed. Amen. Amen. Ngoba kuchukumisa abagcotshwa bam. Amen. Amen. Wantu uqukele kuThixo, uThixo ukwenza umgcotshwa wakhe, ukwenza umntwana wakhe. Amen. Wantu unachukumisa wena, uThixo awulwele ngokwakhe. Amen. Ayiso kule vesi ethi nothula kanina uThixo ondilwele. Amen. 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 So xa ithi iBhayibhile ungualfa unguomega, usiqalo usisiphelo, ifuna ukuqale ngayo before esikolweni. Amen. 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 Kwaye ingoma yethu yodala pha kuthiwe kubo bonke ooThixo akekho njengaye. Amen. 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 Ithi phezu komhlaba ngamazwe kodwa wena Thixo ingolodumo kumazwe ngamazwe. Amen. Loo nto ichaza uba uThixo ungaphezulu kwezinto zonke. Amen. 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 Incwadi kaYuda ithi ngumnini into zonke. Amen. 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 Bathi Simon alimnini into zonke. Amen. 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 So uThixo ungaphezulu kwezinto zonke. Amen. Haleluya. Amen. Masizimiseleni kuye. Amen. Haleluya. Amen. Onye umfana bemsebenzini osanatenga ipolo emhlophe wayejima intsimbi phaa, ndithi kuye uthini yala akwabula nezigaqa kwendawo kuyajima oko. Amen. Uthi heyi ndajima kwaphela iiveki zambini besithanda qongahamziuhlula iyeka. Amen. Ndithi hayi kanjimayo suyeka uthi zasini intsimbi. Amen. Ndithi xa uzijimayo. Zufuna uba namhlanje mawube fithi ngoku. Amen. Jime namhlanje nangomsomnye futhi. Amen. Kuba iphele iveki makuphele yesibini. Iphele kuphele yesithathu. Kuphele yesine. Kude kuphele unyaka futhi. Amen. Nakozayo uphinde uqhube. Amen. Uzozibona uzohamba kwam ukuthi ube njani na. Amen. Amen. Akunamhlanje namfana. Masithi wena kunento ezenzile. Utheni? Ndidala nje. Kha ndilungisa wena ndiyakukhanselisa ndiyakushumayeza into yoba xa ufuna uphumelela entweni quqela kuyo. Amen. Yabona abantwana besikolo ngoku if akaye esikolweni kuyabhalela ipolisi uba bebetheza ngaye. Amen. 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 Hayi thina ngoku uthi hayi nediphini. Qonda hayi yo handini ngomso nediphini hayi. Amen. Mina thini ndingamalume and ndiyemasimini ndiyofuna. Haleluya. Amen. Yabo. Azangimiselanga nabazali bengangimiselanga futhi. Haleluya. Amen. So umntana ozimiseleleyo akayibhudi into yaphi? Amen. Nomzalwane ozimiseleyo makangayibhudi into yasenkonzweni. Amen. Amen. Nanoba ulinde noba ngubani uthi uza abantwana bangawuzithethelela. Amen. Mambhele utheni? Ubuzana noba awuzithethelela. Amen. Ulibelwa mntwana batheni? Ababaziyo ukuzithethelela. Amen. Amen. So, soyilibala into kaThixo. Amen. Ngoba neengelelo zakhe akufuneka zikulibala. Amen. Awufunekanga noba ube neentloni ngento kaThixo. Amen. Ngoba naye uthi uba neentloni ngawe. Amen. Phambi kwesidlangala sengelosi. Amen. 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 Asizimiseleni. Amen. Haleluya. Amen. Akwazi mambhele umntana uba uqhela uthandaza. Abongo hey namhlanje mambhele hayi kanti mambhele utheni? Uzimisele. Uthe kuthiwa 5 minutes. Abone ngokuba hey i-5 minutes aqhela uyigqiba. Sekwi-10 minutes ngoku, sekwi-20 minutes ngoku. Utheni ngala kanti utheni? Uzimisele. Uzimisele. Haleluya. Amen. Afunde ivesi eyi-1 abhale iBhayibhile yolala. Ngoku hey uyifuna iBhayibhile and utyhile enye ipage aphinde afunde. Aphinde atyhile enye ipage, aphinde afunde, aphinde atyhile enye ipage, aphinde afunde. Utheni ngaleki namhlanje? Uzimisele. Uzimisele. Amen. Haleluya, amen. Amen. Masiphambe sime ngenyawo. Sizozimiselana egameni likaYesu Kristu. Haleluya. Amen. Umuntu ozofika namhlanje ngokuthini? Ukuzimisela. Uzimisele. Haleluya. Amen. Aqonde nto nanto endiyenzayo ngoku uzothini? Siyazimisela. Amen. Aqale enye. Haleluya. Amen.